Nolboinnar babote mocara gorédde re. Nolboinnar bóle fuddá hottú adde dhoóinda hottú. Arosu, arosur gurú zasé háit zon. Íin zasé lut feçaibólla de giyalla gillé, kiyólla? Yabálla bóli gillé lut feçaibólla, gonimotor mal feçaibólla. Ítara honíkka loiyaré endilla hotá báñgiyaré no za. Átiyar zehón asé, endilla giyé dé ruwa. Mogor maincóre hoitó bóle za, zikká zikká añára ARSA en hoó bóle. Hé, hoiyaré de asé, roiyé tók, untú de asé, Bormar military zettún niki Arkan Armyre mare drone, tarár bóle hañsá hañsí giyé, górot foijjé, tarár gat no foré. Ente Arkan Army uggúa bóle maijjé, dini fighter mare de, itará mazá hále zettún ni foijjé, siça sitta óiyaré de asé dáiye hoiyé. Toi ehón manúic hodún hoódde itará ARSA hodún hána gani kiyólla ailó ere. Iín de hoóde, giya ARSA bóle hókkolla loror bóle hoór. Iín añáráre kiyólla ailó, dár goiyé kiyólla. Ar añáráre ARSA bóle hoiyaré de asé, mani de asé, añára tará asé himmot goillám. Baade de asé hén hoiyé. Ammota hákikot saádde bóle, iín ARSA noó, ARSU. Foiyázi farattú, yián uggúa sair kumbor Moloi Kasim, tuñí to siníba giya ya. Moloi Aminullah sáb, tuñí siníba, Moloi Kasim asíl de añárar yamma diya, Nodiya Kasim hoitó de, Moloi Kasimor báiye hoódde, tará gor Hañrí fara eskulor dháke. Toi hían, híta híantu bóle yaba hodún loiyaré laimmíl de dóra háiye. Yíantu bóle military giya, ya Arkan Armyr dress banaibálla hoósfor hodún hítara duanottú bóle kina maiggíl. Fuaye no di kiyólla itará dile military loraibó, baade asé hóbor faile mottor ela mosibote bang hoiyar de asé, nái bóle duñrai di, taráttu duan asé. Ehón foijjor no sure hoódde. Tóile hákikot sailé de híin ARSU. Toi maincóre ARSA hoiyé. Zettún niki yar agottú yaba uggúa dóra háiye bóle taráttu, baade asé yaiyo uáin kinibólla. Baade asé bana fucák ókkol bóle, buçá ókkol kinedde, Arkan Army dress findi giya goríbolla. Toi hákikot zanilam de ehón. Hoóde añár duanot accíl hoóde bái, ehón, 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 hoóde telifón mari fusár loilam de. Rakhine Brotherhood nam no dóro modde. Ebbe yián amma tuáñr nam hoilum de no ni? Moloi Hasimor bái, ehón no suriyaré hoódde more ya. ARSU háit zainna fighting kiyólla gonimotor mal feçaibólla. Toi baade asé ela maijjere sáhar ói bóle kessú bóle ya dáiyer. Ar hodún hoóde hoóde iín hoóde ar ARSA hoóde iín hoóde Mog loi giya Borma hókumot loi mille itará tháai di no farar falla, yián goittí tará engori felaibó, engori felaibó. Ere añí dekí di híin hákikot ARSA no. Arkan Armyr hére kessú goille, ere kessú goille híin hoóde entu ARSU manúic gólai diyé duwa. Nam no dóri dóri Bangladecor mazé ziín ARSA, ARSU re leit gorér, duniyat ahérote itará hári faribó niya. Oin dóra der, haçahaçi maramari gorér, dua goríba de.